Ssalamu ɛlikum a suyetma, tmennix in ca Llah aqa-kent mliḥ. Nhar-ad ad cent-id-ggex ij n vidéo d ameẓyan aṭṭas, dayes ggix ccikula Bounty. Wa tiwi bu aṭṭas n leḥwayej, tawi tlata n leḥwayej wa. Ḍfant-id akidi a suyetma ṭṭariqa-nnes. Ɣari 400 gram n coco, noix de coco, mais coco d muzzu, twarant, noix de coco d muzzu. Ɣari, teqqim-as 4 gramat i s-iqqimen ucfay-nni ɣari bac ad yaweḍ ranta 400 gram. Iqqim-as drus twa, iqqim-as ict n tɣenjact tameqqrant bac ad yaweḍ 400 gram. Ḥesbent 400 gram n ucfay Nestlé i 400 gram n, mec as-qqan, n coco. Ax as-sfarɣex la recette qui simple, qaɛ teggent, qaɛ tcarakx-t-id akid-cent u ṣafi, ggix-t bac carakx-t-id akid-cent. Aqa-cent a suyetma tarwix marra, ḥit afenjal-in d ameẓyan, arwix-t kurci. Ixeṣṣ ad tarwint ḥtta tiri tnejmaɛ deg tarbust amyin, ḥa deg tarbust amyin ṣafi. Acfay teggent cwiṭ, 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 ḥtta tḥeṣlent la pâte i cent ɣa inasben, twarid, i cent ɣa iɛedren. Ad t-ɛemmax necc g urawen-in, ad t-ɛemmax di tinatin n urawen, am inni xaf i d-yusa ad as-ggex, am inni xaf i d-iḍra. Ad t-ɛemmax di plastik-in n urawen. I s-nnix, ggent amenni, qarsent amacnuk tacnift cwiṭ tmuzzu, tqessent s wuzzar, am les frites, ggent di congélateur, ad taẓex tamezwa, i sekkent di ccikula, i tazed taṣebḥant ɛawed. Acku ɣari les moules-in, nniɣ-as awi-d ad asen-ggex, mec as-qqan. Kumu ad asen-ggex bu les sablés, les sablés qessex-ten s ufus. I nniɣ-as ad asen-ggex, mec as-qqan, coco. Ṣafi, ad teqqim xamyin taɛemmaxt. Ihun, mec as-qqan, la recette, swa ggent dayes tarwzect ɣa daxel teqra, nix noisette teqra, uca wa d as-ggex ca, ḥit tmarix, ɣari cwiṭ n ccɣer ca, nniɣ-as ad t-ggex vite fait, t-ggex simple u ṣafi, ggix-t simple. I amyin xas tɛemmadent xas aṭṭas, wa mara teggint di les moules bac ad tecti les formes n lmul-nni. Ṣafi, ad teqqim xamyin taɛemmaxt cwiṭ cwiṭ. Voilà. Tmennix in ca Llah a suyetma ad acent-teɛjeb. Jjent-ayi j'aime mara teɛjeb-acent. Ṣafi, qa ɛemmax-t, ɛemdex-as marra, ɛemdex-as mliḥ, dekksex-t mliḥ bac ad as-ittṣewwa lforme-nni. Ɣar teqqim-ayi cwiṭ, tceṭṭa cwiṭ, ggix-t di les formes-in amyin carré, tazed ɛawed taṣebḥant tin carré-yin. Qa ggix-t carré. Tinatin timeẓyanin am ccikula, c'est ccikula Bounty. Bounty taṣebḥant, necc teɛjib-ayi ccikula Bounty. Mi traḥex lmagaza labud ad ccix tacyart n ccikula Bounty. C'est kif kif ṭṭibt-nnes d icten, xmi tiri tettet. Ṣafi a suyetma, ad t-ggex di congélateur. Ad t-ggex di congélateur, mermi ma traḥent ɣas ad t-id-tekksent, xacent sxariq, ggix-t iḍennaṭ, wa t-wwiḍex, jjix-t di congélateur, tarmi d ṣṣbeḥ, ruxa kksex-t-id. Sefsix cwiṭ n ccikula, ggix di cwiṭ n zzect tacemrač, tefsi, aqa-cent. Swa sefsint di micro-ondes, swa ggent di bain-marie g waman iḥman, sarsent deg ufenjal n waman iḥman. Tenni tacemrač, qa ggix kaṣunt n waman nwan, sarsex dayes tafenjačint, tarmi tefsi, ḥit uzma ad ggex di micro-ondes, tenkar s tmes, wa ssix mayemmi tḥerreq. Illa mara nessefsay deg waman iḥman, wa sufsix tafenjač, ggix dayes imarsa n ccikula, ggix-as taɣenjact n zzect tacemrač, srusixt ad tefsi cwiya cwiya xas. I tari tkist waxxa-nni, twarant waman iḥman, ad tefsi. Uzma ad t-ggex di micro-ondes tḥerreq. I tin tabarcant, ggix-t di micro-ondes, ggix dayes ɛawed ict n tɣenjact n zzect. Ṣafi, ad t-ṭṭasex, dɣiya ntaẓeɣ mayemmi, mec as-qqan, coco yeǧǧa di congélateur yuẓeɣ, yesmeḍ. Ḥat sas xamyin tḥṣart teswa tuẓeɣ. Wa tastehwen. Ḥsen mrij ad t-ggex amenni teḥma, srusixt ggina tari tefsi-ayi, u tari wa tiẓeɣ ca dɣiya twarant tqas teqqim ccikula amenni tnessas. Amyin tazed amyin ḥsen. Sufɣex-t-id zi congélateur, taṣemmaḍ, srusixt ccikula teḥma, ɣa tt-ssasex teḥṣer tuẓeɣ. Ad tt-sserḥamex cwiṭ amyin, bac wa d ayi-tegg aqecwar-nni twarant n ccikula tout autour n gâteau, bac ur tɣimi d zzyada. I ṣafi. Ad as-sekrex ɛawed tinkaɣiyin am yin taṣebḥant ɛawed, taḥlut s ccna. Gix drust, wa necc winu ay gix bac ad t-ggex di ṭṭebsi nhar n rɛid in ca Llah. Tmenniɣ-acent a suyetma ad tɛawdent in ca Llah. Ṣafi, ad tt-ssasex am yin. Ɣas tt-ɛannex am yin bac ur dayi tresseq ccikula-nni di tasa. Ṣafi, smuttiɣ-tt, ggiɣ-tt xer ciɣ nneɣnit, aqa tuzeɣ, ṣafi, ɛad aqa tt-ggiɣ ula ṣafi tuzeɣ. Teswa, ṣafi tuzeɣ, ccikula-nni tuzeɣ, tzemrem ad tḥadem mec texsem. U ad kemmlex i tinin i ggiɣ am yin, tiḥellucin n lkaɣiḍ, dɣya tehwen, wa dayes tnannit ura d ccreṭ, ura dɣya teggent. Ṣafi, ad as-ggex am yin, ad tt-jjex cwiṭ ad tsu, ḥit dɣya tsess. Ad tqeṭṭeɛ mliḥ s tfacaṭ, nji facaṭ am yin, tqeṭṭeɛ mliḥ. Bac ur ntrukki di ccikula, mara nessas-itt amni d ccikula aṭas. Ṣafi, ad tt-ḍarnex am yin, ya, kur ijjen mamec as-itegg a suyetma i ccer-nnes, am yin i s-ggiɣ. Aqa-cent ṣafi tuzeɣ. Ggiɣ cwiṭ ccikula-nni tacemrač. Aqa-tt tefsi, ad tt-xalḍex mliḥ. Ya, xas tzagzagix tinin am yin waha, s la fourchette, s tfacaṭ. Mara ɣacent necc a ggex ad ggen di la poche, twarant drust, comme drust n gâteau. Niɣ ad tt-ggex di la poche, tctix la poche, ɛad ad tt-ɛemmax, ad tt-ggex. Ad as-ggex am yin s tfacaṭ u ṣafi. Tas-d kif kif. Xalḍex wa s tfacaṭ am yin, bac ad tas-décorer cwiṭ. Lamma mṭu s ccikula blanche taṣebḥant, xmi tmilunji d ccikula tabarcant. Mara ɣak ɛawed ccikula uceffay, ggent ccikula uceffay. Ṣafi. Xas tzagzagix am yin. Xas ad tt-zewqex s drust la rose, les feuilles de rose lbeldi. Teɛjib-ayi tzewweq zzayes gâteau, plus tas-d ijj n rriḥet ccna mi tsusid am yin x ccikula. Ad as-zewqent, ggent-as mec texsent, kur ijjen itegg manas ɣa iɛejben, lfikra i ɣas, min ɣas di taddart, ɛla ḥsab n min ɣas di taddart. La, xaṭer ɣic tanjict tameẓyant bac ad ɛemmax, sqeṭṭax cwiṭ deg wurawen n ccikula. Xas qeṭṭax ict n tneqqiṭ n ccikula tacemrač. Voilà, tanjict taḥlullut bac ad kksex drust n ccikula. Ad tt-srusix am yin di teḥbuṭ-in, ad s-tekkex taḥbuṭ am yin, ad tt-ɛemmax s ccikula tacemrač. Voilà, kksex qqimex am yin, ad tt-ɛemmax marra. Ccikula tabarcant, sefsix 250 gram, sefsix n ccikula tabarcant. Ccikula tacemrač, sefsix azyen-nnes waha. 50 ta 60 gram amni n ccikula tacemrač sefsix. Tusa-yi-d nican, ɛla ḥsab kur ijjen mamec igegga, mecḥar s ɣa tecti ccikula, mecḥar s ɣa tecti gâteau, mecḥar iggan gâteau, la quantité. Ṣafi, xas ggex tamasumt n la rose, rose lbeldi. Décoration, ṣafi. U plus aqa-t comestible. Ṣafi. Ad ctix la paillette, ɣari les paillettes n bonbon beɛda nit, qqant tizeggaɣin. Xas tent-ssusex cwiṭ drust bac tuc ijj n brillance, twarant tbriyi drust, ama waha tazeggaɣt, ḥit ur teḍhar ca aṭas. Ur ǧǧiɣ cwiṭ s-ggiɣ bac ad ggeɣ tfawt, twara ad acent-teḍhar mliḥ ur teḍhar ca aṭas. Aqa-tt sombre, mayemmi nhar-a tusa-yi-d am yin sombre. Twarant, aqa acent-tt-sqarbex bac ad twarant a suyetma. Tmennix in ca Llah ad acent-teɛjeb. C'est ccikula Bounty. Teɛjib-ayi teggex am yin leḥwayeǧ, necc teggex leḥwayeǧ di taddart, xmi tiri teɛjib-ayi teggex-tent, waxxa mec ma, waxxa ihrec niɣ min ma, teɛjib-ayi teggex, kkax mec ma ad ggex ḥaja-nni. Ssasex xas les roses gemmrent am yin lmendar u ṣafi, ccufat. Ṣafi, aqa-cent a suyetma. Merḥba bikum ɣa Recettes Rifiya, merḥba bikum aytma suyetma irifiyen, merḥba bikum s kurci ɣa Recettes Rifiya. Mec as-qqan, ɛemdem x jar-as wadday x abonner, bac ɣari tabuni, bac min ma afficiɣ-d, min ma ggiɣ ɣakum d afficher di l'écran les recettes i teggeɣ. Twarant a suyetma qa-cent la brillance-nni ruxa teḍhar n bonbon, twarant mec tusa ɣa daxer, tusa teɛḍeb ɣa daxer. Am Bounty nican, c'est Bounty. Tmenniɣ ad akum yeɛjeb in ca Llah min akum teggeɣ, min akum tesrusiɣ. Ɛafakum tabunim ɣari, ɛafakum tejjam-ayi-d j'aime marra, ɛafakum aytma suyetma, بارك الله فيكم. مرحبا بكم ɣa Recettes Tarifiya. Tmenniɣ akum ij n nhar in ca Llah d aṣebḥan, tmenniɣ akum tkemmrem aremḍan-nwem s ṣṣeḥḥet d rehna, tɛeydem in ca Llah s ṣṣeḥḥet d rehna. Ṣṣeḥḥa fṭurkum, u min ixat warat nneɣni in ca Llah aytma suyetma, beslama.